Tena koutou katoa. Kia ora, tena koutou. Tēnā koe. Kia ora, tēnā koutou. Kia ora, tena koutou. Kia ora. Kia ora, kia ora tātou, tēnā koutou. Ata-marie. Mihi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E te whanau kua tae mai nei, haere mai, nau mai, whakatau mai ra. Tena koutou i te whare karakia o te tokotoru tapu. Kia noho tātou i te Atua aroha. E te Atua, manaaki mai. Te mea tuatahi ki te Atua kaha rawa, te Kaihōmai o ngā mea katoa. E te Ariki, tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia ki roto ki a mātou katoa o tēnei huihuinga, ki te here e kore e taea te wewete. Te whakamoemiti ki a koe e te Ariki, te Kai homai i ngā mea katoa. Ki te Atua, tēnā koe. Ki a Papatuanuku, tēnā koe. Ki tā tātou whakaminenga hāhi, tēnā koutou. I roto i te hari i te whakapono. Me te Atua i muru o katoa para kia mātawongo. E te Atua, awhina mai. Te mea tuatahi ki te Atua Kahu Rawa, te Kaihōmai i ngā mea katoa, te mea turua huihui nā te kapapa. Ki te hunga mate, ki te hunga ora, tena koutou katoa. Nau te ki inoa a ka hoatu. Rapua ā ka kitea. Pātukia ā ka uakina ki a koutou. Kōroria ki a koe. Ki a koe, ki a Hawa, ki te Karaiti, te Arana. E te Atua, aroha mai. Tuia ki te whakaaro hōhonu, kia ū tonu ai mātou ki a koe, te mana, te tapu, te ihi, te wehi. Āmine. Kia ora, tena koutou. Ko Kay Brightley toku inoa. No Scotland oku tupuna. Kei te noho au ki Tamaki Makaurau. Ko Morris Family toko inoa. No Aotearoa, UK, Korea, Japan oku tapuna. Ke te noho o ki Tamaki Makaurau. Ko Ricky Ferrell toko ingoa ki te noho au ki Onehunga Tamaki Makaurau. Ko Kim Benton tenei. No ko te mana oku tupuna kei te noho o ko te Whangarei. Diana tōku ingoa. Nō Waikato, Matamata o Kapuna, kei te noho ao ki Raka. Ko Fraser McDiarmid tōku ingoa. Nō ko Te Rana ōku tīpuna. Kei te noho au ki Tāmaki Makaurau. Ko Gillian Reid ahau. He tohunga kei konei i St Peter the Fisherman. Nga mihi nui ki a koutou katoa. Ko Megan Means tōku ingoa. Nō i Tenepāra ki Kotirana oku tūpuna. Nō Wairanga Hika ki Tūranganui a Kiwa au. Kei te noho au ki Waiuku, Tamaki Makaurau. Ko Chris Harris tōku ingoa. Nō Peretāna ōku tūpuna. Kei te noho au ki Ngāwhā. Ko Ngāti Rangi te mana whenua ki konei. E whai painga ana te iwi whānui. Aotearoa. Te whakapono. Me te rangimārie ai. Tātou, tātou e. Haere mai rā, haere mai rā, tēnā rā koutou katoa. Tēnā koutou, e hoa mai, kua tae mai nei i tēnei wā. E aroha ana ahau ki tēnei whānau a te Atua. He hōnore, he korōria, maungārongo ki te whenua. E te iwi nui tonu rā, tēnā rā koutou katoa. Ira rā e hoa mā ki ora rā koutou katoa. He whānau kotahi tēnei, taku koa ko au tētahi o tēnei whānau. Kiki mai ra, kake mai ra, homai to waeroa e. Kua ranga hoki ahau, kua ranga hoki ahau, kua ranga hoki ahau, kei te haere mai katoa. E te iwi nui tonu rā. E hoa mā, ki ora rā, tātou katoa. Tēnā ka koutou katoa. Ko Ihuwā tōku hepera, e kore ahau e hapa. Ko ia hei mea kia takoto ahau i ngā wāhi tarutaru hou. Nāu te katoa e te rangi e te whenua, ko koe tonu te Atua, ko koe te maramatanga o te ao. I ārahi ana ia i ahau i te taha o ngā wai ata rere. I te ao rā koe i roto te huri, kia poto aki tāu tama ko Ihu Karaiti, hei pou nāu mkamanawa mō te ao. Kia tau mai ano ki a koutou nga manaakitanga a te Atua Kahu Rawa, e te Matua, e te Tamati, e te Wairua Tapu. Amen. Ko koe tonu te Atua, ko koe te Wairua Tapu, ko koe taku raku, ko koe taku tokotoko, ko koe taku oranga nahu e, ko koe tonu ratu Atua. Kororia ki a koe. Kia tau ki a tātou katoa, te atawhai o to tātou Ariki a Ihu Karaiti. Me te aroha o te Atua. Me te whiwhi ngā tahitanga ki te Wairua Tapu, aki, aki, aki. Āmine. Ake, ake, ake. Amine. Ake, ake, ake. Amine. Ake, ake, ake. Amine. Ake, ake, ake. Amine. Koropikorea te Atua. Mahi whakamana. Kia kaha te reo Māori. Kia kaha te reo Māori. Kia kaha Aotearoa. Kia ora Aotearoa.